O te whatalo whale mai monga lo tātunu o mai lawai monga te tele se pa ia monga iti. O lopa penao na tāpua ia le ngātou Samoa nei. E whape fo iso se atunu I whawhatu Samoa o loo mai moa I le tautua male o nangala nei a lau Samoa Entertainment. Alo mai o le tawalunga o tātu tala o mena tutupu I Samoa mole nei vai aso. E momo atu I tātu tala ua whailoa le fionga anai a whaanai se whatatanoanga ma le Radio Samoa. E le I langolango ina, e le fionga atu I la epasa I lele malie le ngaoi, le ana tala no atu malana tauma whai atu Mosef Soswani au tu lai mai tu le epa I le foe, mo le maua sitsengi, mo tangata Samoa I te tono New Zealand. E whapea fo ina ta ua e le fionga anai a whaanai, ina ua ia whaatala no ina le mataapu au tu lai mai le fionga le sa whapito fia me Naomi mataafa. Na sau no stu sa watu lamba I le fionga fia me Naomi na te le lango ina ia le tulanga ia e pei ona ia wha soa tuai mo le manuia po tulanga si senyo tanga sa mo te tono New Zealand pa pele tulanga le visa ai ua sa do le fionga anai a wha anai mo moli lana wha fitai ma le wha malo I le fionga le di pale mia le sunga laule le male tole wa te pola tai wao po sismate e tu sai male lango e tu sai male nei mataupu ua aloa ia ma ua o se a upenga malosi lea I le mai tau mai ia le pale mene o le malo New Zealand o leo lo o a ngai atu ia le pale mia ma le malo Samoa e lango le mau e pei o na fina wina o se wirilinga le nei o le nei whatatanonga ma le Radio Samoa. I've got to say this. Previously, no other Prime Minister has supported me. They seemed to think it was important. In the beginning, Tula Epa didn't believe this was possible. It could never happen. So he said, I'm more or less getting people aroused to do this, and he believed it wasn't going to happen. I didn't accept that. I said, no, we will get there. And in Fiame's case, she didn't support the visa thing. She wouldn't talk to me. The CEO of Foreign Affairs stopped me on 2 occasions. I spent money to come here because I wanted to have a meeting with the Kulimu'us and the Mafkanga Kina. They are the power holders that would have been able to sign this petition and got a lot more than we got. We got 50, just under 50,000. In the beginning I'd said I want 1 million across the Pacific. Where did we fail and get that number? It was very hard to get those forms back signed. So we went to the QR code, which was the easy access, and we got up close to 50,000 in a short period of time. The problem with that is this. It was a simple process. You click it and you're in there. You give your name, first name and Christian name, but you had to give an email address. And not everybody has an email address. And I went back and I said, we need to change this to mobile phones. They didn't accept that. So today, when I talk about the next subject, about the quota, it is very important we get this information out loud and strong now to our young people who understand all this, to make the vote on behalf of the families. It'll be the same vote. I expect we'll get 100,000 is what I want out of Samoa, right? So as far as the visa is concerned, that's where we are. All I say to our people, trust us, we've done everything we can. We have motivated the people of government to think about this. We have Winston on our side, we have the Greens backing us, and I'm sure the others are there except for National as per usual. We are hoping that we will get a result before they go to election on that basis. La'aluli has been the only Prime Minister of Samoa who has taken on board everything I've been trying to do and supported 1,000%. Absolutely. You know, Winston said to me he wanted to back me. He was conscious and concerned that Fiame was worried about mass migration. And I said to him, this is not mass migration. This is just to sort out the visas on arrival. So when La'uli became the Prime Minister and we met, he supported everything I have said openly and publicly. And when Winston got that, he came immediately on board and said, this is what we're doing. So, you know, Samoa, I just want to say this. We have a Prime Minister right now who understands the needs of the people. And I've been here and I've been astounded as how the independence celebrations have gone, and to see people from all over the world supporting Fast Camp, and to see him take the people under his wings as part of the journey.
Ini se tatou tala e to tolu nisi wo fa popo tola to swafa. Ile tulanga I pe ona fa alawi loa ya. Ai ele matanga luenga leo ila to wo lo tau sa idia e mai se. O fa mo monga fa to pe tu tono o Samoa le Central Bank of Samoa. O le nga tono nei va ya sona tu ina tu ai se pola inga. Ale ko vana fa le tu pe tu tono Samoa I fa le tu pe umo le tunu u. Ina ia taho fia. Te unga tu pe fa businessia disi o ila tau. E pe ona fa alawi loa ai. O lato swafa. O ila tau nei. O lo iai le so tanga. E tu sai ma le fa avelave le ana tu lai mai. E pe ona wina toi I halo matama whanau so tato no pota la vau Samoa. Le na malanga atu I Vietnam. Ma wha atino ele so ngā tula whono le wha o le maliu. I le tai tai o le vaenga. O wha ingoina o le coconut katao le I to tonu. O Australia a o le na tula I mai le wha lave I to tonu o Vietnam. O ila tau e to tome pe ona polo inai I le o ngā tono nei va yaso. E le kovana le whaltupe tu tono Samoa. Lea o loo whapea, o le tase umia ia se tusfolau o le malo Amerika. O le tase umia se tusfolau au se tādia. Malaysia na te umia le tusfolau mai New Zealand. O leo loo whaasalalau, nei e le matanga duenga o leo, mo le fia maua mai lea so whaia Matthew. O se tangata, Vietnam, au loo ia umia le tusfolau o le malo Amerika, po le United States o Amerika. O loo whaasalalau I lunga le upengata wha ilangi, ma le tūlau le matanga duenga o leo, le fia maua mai leo lea lii, e tu sai masai li linga masu e suenga. I tūlai mai o le whaablave pei o na a ninga ma, a vea ma whaatongtumunga o tala noanga I Samoa le nei vai tau. O manino mai ai I le whaongaina lea niso tangata Asia o tātou tangata po tātou talavou, alo tātou nuu e whaatino sori ngā tula whono. O le labo wa babala mai I sa I linga mitanga luanga leo ato e fo e masosuenga o ila tau nei sa whaia feutu na inga ma whaatala noanga e pei ona awina tuaita la vou lea sa whainga luanga se taso whalata abale ona ina e ila tau nei e pei ona whaasala lawina mo le anga I atu le to tono Vietnam e na iai nisi na nato whaatalia mai ale awina ato nei tala vou ato ma le tu ina atu leo o penga manosi po whana se tulau whaponganga le tunu mo le whaatanu wina o le soli ngā tula whono. E to tasi se tasoli ina to e pu e mai lava le mtanga duenga o leo mta o fia mai ai ua sauni na te tua Samoa au I le manaipa lele whaavao le maa loi whaleolo. O loo te talo mai le mtanga duenga I leo loo tau sa idia so se tasi na te sila fia se whaamtalanga ia whaapso ta iatu I so se ofiso leo latane e tu sai mane fia mangua le mtanga duenga o lea li ona o sori ngā tula whono. Inisi o tātou tala o lea so, lea na ta tala ina ai se tasi o ngā duenga tele, o le maota, o le vaenga whaupwhai e whaatuatue lea tua Samoa o matasi, lea lo I pensula I mulinu u whaasa ngai ma le maota o le pāle mene, e pei ona ta tala ina lea ngā duenga tele I le taia nei. Na mo le mawina le whaatu mulia, o le silia ma le lua se fulu ma le ono, o a inga po whaatonga po mawhtanga ese le ngata tono Australia, New Zealand, Amerika, Hawaii, whapea fo'i tutuila. O mawhtanga ia na malanga mai lava, ma a wai le whaatinonga ma pokalame leona suma whātau sanga le tuto tasio Samoa. Ma a wai e fo'i I le whaamoe moe pia na whapea ina le na yaso, e si lia ma le lima se lau wafe, le au wha'i o le te leni lea sa maua maao ma whaamau popo ina le nei anso e tusai ma le whaamoe moe. O le fionga le te whono le vanga whaupwhai o le fast o ia fo le ripane mia le na sau noa le sau noa auto. Sau mi linga le nei tala. Tala alo ia o le tatou maota le nei. O nā nei tatou te whatipati ai le au lia mana manuia o le ono tausanga o le tātou ainga o le whātua tua I le tua Samoa utasi. Aiena ia tō matamanga me uma I aua nei whasopo ai le tai mana maone. O le tai aole nei, ua whapito au ngawha I le tāpenanga o le tatala ina aloa ia o lau lau mua. Le ainga whātua tua I le tua Samoa utasi. O le whāmoe moe wa lewa na ta pena mai I le ono fitu tausanga taluai.
Awasa tātou wā matamea mai vaitele le maota o Samoa. Tātou whātua i ngā le whangā matau pati-pati. Matau whai-whai, matau whātulanga, matau whātulu tātou wainga. Pei tai wa iai le tali tonunga i le amatango le tausanga le nei. Wa te tau loa o na whātuina so tātou no whaanga tūtu tonu. Alo ia. Nei malelumanai a wāle wha mau popoina o le tātou wainga. Na e tau te silafia ia e le whaingofie ma e le tau ngofie foi. Aisa, o le mua le tātou wainga whatua tau a mata na tau whātū le tātou wainga ma le malo. Ia e vi ia le tua. O le wa tātou iai le tausanga lona ono o le tātou wainga. Ia le wa tātou sauwhawhai lalo le tātou no whanga tūto tonu le nei tia whau. E no tausanga o tau whau le mene nei. Whawhana ave au tusi le ofisa o le siusio manga. E watu amtongi mai whafo. E le Italia. Pei tai e le mate e whātua. Lenga o i nei sa ili iai le tō whāl tātou vānga whāwhai. E ta tau lava o na tātou walala i nei le malai tia whau. Ono le malai li poia i upo le tunu. E ta tau o na tātou o mai e sa ili se no whanga. I le mena sa ili malo ai o tātou matua. O le malaya le whautu ngā tangi o le malaya e mai e nā i le tupu pēr maualo no whanga. O le ala lea, le paia o le tātou wa inga atoa, vi ia le tua, pēsa whainga tāle a matanga. Ia leo wa tātou sau whawhai leo ngā ele le neim tātou nau iai. O se tasi le nei e wahenga ele na saili ai malo mo le tuto atasi o le tonu. O ngā ele nei, ma le whale lava lea. Whale nei sa whai mo ofisa tūto tonu le tapananga, o le malo tūto tasi o Samoa. O i nei sa whono mai o tātou matua i tamainga. Ini so tātou tala o lewa tui na maise pepo whamtalanga, mai le malo e wala mai le fionga le Minister o tupe. Le fionga muli pola a rosa ale moli o opa permatanga le tupe. E tu ina mai ese tu alalo i le mamalu telo le tunu o ina ia awa nei whaapole ina le tūlanga o le suau o lo o lava le tūlanga o le sapalai o le suau o mole malu telo le tatu. No, o le tūlanga e pia na whaalawi loa le komiti po le suau komiti o whaalawe whaaposei te fionga le te whono le ala salanoa le na ia ta uai e tūlanga o ta penepenanga pia whaia tūla i mai se tūlanga e pia nei le maale ale le tūlanga o le suau leo lo awina mai atu no mawe mafo mai le taua o lo o whanga solo nei le saitu tonu o le lava ua avea ma se tūlanga o whaapole nai ia nisi fo i le malo le atunu o ma walato pesirigi ai le tūlanga le malo i le ala i le whaasosoina ma le ono toe o leo sa mo i le tūlanga o le sabali mafo mai ona o le maua lea ma le uti le tūlanga o le suahau wa ta ua le pepo whamtalanga mai lo tātou malo i le mamalu tele le atunu e aua nei whaapoleina ma whaaseina fo i nisi o lo minga ma nisi fo tustusinga ma whaasalaunga nisi fo i o newspaper o lo o lava le suahau o lo tapenaina ma pokalameina le malo a wale mamalu tele so